Kilakna a lian 5 a neu 6 ah ki sagih le mittang sagih a cihna pen bang a cihnopna ai tam? Ki sagih le mittang sagih a cihna pen bang a cihnopna ai tam? Kilakna lian 5 a neu 6na pan ahih manin ah tua a Lai Siangtho sim masa ding hi hang. Kilakna lian 5 a neu 6na ah, tua ciangin ka et leh, Johan i tunga Topa Jesu kilakna hi. Tua ciangin ka et leh, en in, thahna a thuak ngei tawh a kibang tuuno khat ka mu hi. Tua tuuno in kumpi tokhom, ganhing lite le upate laizangah dingin a om hi. Amah in ki sagih le mittang sagih nei a, tuate in leitung buppi ah a kisawlkhia Pasian kha sagihte ahi uh hi, ci hi. Hin hih tengah sagih tawh kisai nam thum danin ah kimu thei suak hi. A masa in ah ki sagih ci, a nihna ah mittang sagih ci, a thumna ah kha sagihte ci-in ah sagih thum vei ong lo hi. In hih tengah ki tawh kisai i et ciangin ah Thuciam Lui a kipan gentehna in Hannah a thungetna Pasian in dawng ding cih a theih ciangin ah la phuak in ah a la phuahna bangah Pasian pen ka ki hi ci. Thuciam Lui sung mah ah Late sung khawng ahi zongin ah mun tuamtuam ah ki, saki maw, saki ki, lutunga po ki zang thei zel uh a, tua pen a huam in ah, sa i a ki taktak a zat uh te bel tua a literal sense ahi in ah, tua bel saki cihna. Ahi zongin mihing i ki cih dan, a ki ka ki cih dan a, a zatnate ah ahih leh thahatna a gen, thuneihna, thahatna a gen hi cih tua mu thei hi hang. Tua dan mah in hih tengah zong tua tuuno a kithat ngei tawh a kibang tuuno khat ka mu hi. Tua tuuno in kumpi tokhom, ganhing lite le upate laizangah dingin a om hi ci. Amah in ki sagih nei ci maw. Ki sagih nei cih nopna ah amah pen a kithat khin, a hong thokik tua Pasian tuuno hi a, hih thuciah hih Kilakna sung bangah Topa Jesu pen Judah-te i humpi, Judah-te i kumpi, tua dan a hong kilakna zong a om zah khat in ah Pasian tuuno, leitung mi khempeuh i mawhna a puakhia Pasian tuuno, ahih kei leh Pasian i, bangci ding hiam, a pahtak, ahih kei leh Pasian i a kikholhpih diak, a sawl ci mai ni. Tua Johan i lungdamna thu Johan sung pan en to leng tuate kimu thei in ah, tua tuuno, humpi lah hi, tuuno lah hi, tua a tuuno hihna tawh gen in tua tuuno in ah ki sagih nei, nidangin kithat ngei tawh kibang tun nungta kik khin, vantungah upate laizangah ding, tua hi in tua tuuno in ah thuneihna ama tungah kipia hi cih tua ong genna ahi hi. Matthai lian 28 a neu 18, 19 bang en lehang Topa Jesu in ah hih leitung vantunga le a kimu thei, a kimu thei lo, mate hih thuneihna a kici khempeuh kei tungah ong kipiakhia hi, ong kipia khin hi. Tua thuneihna tawh note tun kong sawlkhia hi. Pai unla leitung khempeuh ah va kawikawi un, mite ka nungzui na suaksak un ci-in ah thupiakna ong nei hi. Tua a thupiakna ong neih ma in ah bang hangin thu pia, bang thuneihna tawh thu pia hiam cih leh thuneihna khempeuh ama tungah kipia ahihna thuneihna tua tawh ong gen masa ahi hi. Tua ciangin ah Topa Jesu Pasian in ah thukhenna, thukhen theih nadinga thuneihna, ahih kei leh thukhenna za pia, thukhenna tawh kisai tapa ap cih danin ah zong Johan in ah lungdamna bute sungah ong gen, Johan in a lungdamna bu sungah ong gen hi. Tua ciangin ah Paul in ah zong Philippi a lian 2na bangah tua Jesu Khazih a sang pen panin a niam pen dongah mihing ong suak sila, singlamteh tungah kikhai, ahi zongin tua khit ciangin ah Pasian in lamto in ah min khempeuh laka min lian pen cih tua kipia in ah min lian pen, kumpite kumpi, tote i a topa thuneihna khempeuh a nei cih hi a, tua thu a nam tuam khat ah hong gen ahi hi. Ki sagih ci a nambat sagih lian ahi a le, a Judahte in a zat diak uh hi a, a diakdiak in perfection, kicinna le gualzawhna ahih kei leh hoih bukimna maw, tua dan khat a a zat uh hi in ah, hih tengah ki sagih nei cih ciangin thuneihna a bukim a nei cih tua hong genna ahi hi. Tua tuuno in ah thuneihna a bukimin nei hi, ngah hi, kipia khin hi cih thu hong gen ahi hi. Tua ciangin a banah ki sagih a cih khit teh mittang sagih ci leuleu. Mittang sagih nei ci. In ki sagih nei in ah mittang khat nih thum li nga guk sagih nei a hak ngeingai kei a ci sangin ah, mittang sagih tawh kisai a diakdiakin tua in ah mun khempeuh a muhna, a banah zong en lehang, Kha Siangtho tawh zong hong kizomto in ah, tua ciangin ah khuamuhna dan, den a i gen nambat sagih in ah perfection dan khat a gen, ahi zah khatin tua mittang sagih cih ciangin ah mun khempeuh mu cih hong gen nopna hi a, Topa Jesu tua tuuno a kithat ngei tuuno pen mun khempeuh a mupa, ahih kei leh mun khempeuh a om thei, omniscience mate, mun khempeuh a thei, na khempeuh a mu, na khempeuh a thei, mun khempeuh a mu, tua ahihna hong genna hi ci-in ah hih tengah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ki sagih in ah thuneihna khempeuh a neihna, tua ciangin ah mittang sagih in ah na khempeuh a theihna, mun khempeuh a muhna, mi khempeuh a muhna hong gen hi. Tua tuuno a kithat ngei pen, tua tuuno in ah thuneihna khempeuh nei a, mun khempeuh mu in na khempeuh thei hi cih tua hong gen nopna hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n i tanciat ding hong hisak ta hen.